ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi a kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha nō kākou a pau e nā hoa makamaka o kēia ʻāina aloha. Mai ke kai kūā e nū ana i ka uluhala o Keaʻau a ke kai ʻoē e nehe ana ma ka uluhua i ka hāpapa o Niʻihau. Eia lā mākou ʻekolu, ua hiki mai ka Lāpule, ʻo Puakea hoʻi kēia. Aloha kākou o kēia o Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. A ua hiki mai. Ua hiki iho nei. ʻAe. A, hauʻoli mau au e ʻike iā ʻolua. ʻEā, he hōʻailona maikaʻi ia. Hauʻoli kekahi kēia e ʻike iā ʻoe. ʻOkoʻa kēia wahi hola i kuʻu ola, ʻeā. Pēlā paha me ʻolua. He maikaʻi mau, ʻaʻohe aʻu mea e nemanema ai. ʻOkoʻa wale. Paʻa kēia hola. ʻAe, laʻa, paʻa, laʻa, a maʻa hoʻi. Eia lā, a ua ʻike hoʻi au iā ʻoe nehinei. ʻAʻole naʻe wau i ʻike iā ʻoe. Oh, kala mai. Ua hāʻo nui ʻia kou maka. Oh, mahalo. He hana nui kaʻu i nehinei. Hoʻopaʻi, hoʻopaʻa wikiō kekahi papahana kīwī. ʻAe. Ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, hiki ke wehewehe ke ʻano o ia papahana. ʻO kēia papahana, a ua hoʻomaka ʻia e kekahi hui liʻiliʻi i manaʻo nui e hoʻoulu aʻe a mea e paipai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hāpai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, a i ka mahina ʻo Mei, kēlā Mei aku nei, ua hoʻomaka mākou e hoʻopaʻa kekahi mau wikiō me kekahi mau haʻawina liʻiliʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kēia mau lā, ke hōʻike ʻia nei ia ma ke kīwī, ma kēlā ʻaoʻao 22, ʻo ia hoʻi ke Community Channel. Yeah. Yeah, me Oceanic. Pehea ka lōʻihi o ia mau haʻawina ma ke kīwī? ʻO ia mau haʻawina liʻiliʻi, kahi haʻawina e ka hoʻokahi minuke paha, ʻelua minuke, akā i nehinei ua hoʻomaka mākou e hoʻopaʻa kekahi mau wikiō no hoʻo ka hapalua hola, kahi ʻano. ʻAe, o maikaʻi. Kahi ʻano mea a papahana pailaka, pilot series. No laila, um, kēia kauwela e hele mai ana, e hoʻomaka ana kēia mau papahana ma ke kīwī. Hapalua hola. And he mau haʻawina liʻiliʻi. He mau haʻawina kumu ka ʻōlelo Hawaiʻi. So aia nō ʻo Mahina Kauakahi me kuʻu aloha Kauliʻa i Leialoha Beniamina me aʻu mākou ʻehā. He hui punahele hoʻi kēia, ʻeā? Oh, leʻaleʻa kēia hana. A he, he pono nō kēia ma ke kīwī, he mea e hoʻomaka ke Ua kōkua anei ʻo Kaipo Hale iā ʻoukou? Ua hana pū ʻo ia me ʻAʻole, ʻoukou? ʻaʻole me kēia papahana, akā ma mua ua ʻike wau kekahi papahana kīwī, kekahi mea liʻiliʻi a me ia. Me ia. ʻO ia kuʻu lohe, ʻaʻohe aʻu kīwī, no laila ʻaʻole wau ʻike. Eia naʻe, ua lohe wau, oh, aia ʻo Kaipo. Ma mua, ma, ma ka ʻaoʻao, um, KHON, helu ʻelua ma ke kīwī, ua mālama ʻia kekahi papahana i kapa ʻia mau an, e mau ana ka haʻaheo. E ʻo ia ka inoa o kēlā pāleo o Olomana, no ka mea, i kēlā manawa, na Haunani Apoliona a me Skylark paha i mālama i kēlā papahana. A ua ʻano hoihoi, ua loaʻa kekahi mau mahele no ka ʻōlelo Hawaiʻi, kahi mau mahele pili ana i ka mele Hawaiʻi, ka hula, pēlā wale aku, ka loina Hawaiʻi, poʻe kūpuna, pēlā wale aku. A na Kaipo i mālama i kekahi mahele ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā papahana. So, he waiwai. He mau makahiki aku nei, ʻaʻole, yeah, akā, ua paʻi ʻia ma ka wikiō e loaʻa kekahi mau kumu ma ka papa, a loaʻa iaʻu kekahi. Ua hōʻike ʻia ma ke kīwī. Hoihoi paha na kaʻu poʻe haumāna. Nānā kēlā ʻano mea. Ua he mea maikaʻi kēia, no ka mea, ka manaʻo o kēia hui, kēia hui liʻiliʻi, e hoʻonui kēia a hiki paha iā kākou ʻo Ka Leo Hawaiʻi e hana i kekahi mahele ma ke kīwī, hoʻopaʻa wikiō kekahi mahele o kēia papahana lēkiō no ke kīwī. So, koi aku ia, koi aku ia. Pono e ʻōlelo i ka poʻe hoʻolohe, ua walaʻau mua mākou ʻekolu pili ana i ka hoʻopaʻa wikiō ʻana iā Ka Leo, me ka manaʻo, oh, he hana hoʻi kēia, hiki ke lohe ʻia ma ka lēkiō a ʻike ʻia paha ma ke kīwī. ʻO ka hewa hoʻokahi, inā pēlā pono e kahi i ka lauoho a komo i ka lole maikaʻi. Ke manaʻo paha ʻoukou. Kēia mau lā, komo wau i ka lole nani. Kaila, ē. No ka mea, hele pololei wau mai ka pule, ka hale pule, no laila, ʻo ia ke kumu. Pono paha wau e lawe mai kahi lole mea pōkole, ka lole wāwae pōkole, ka paluli tī, ka lole alualu. Alualu, ē. A ʻoluʻolu nō ka hana. A ʻo ia ka pilikia, ʻeā? Pono e hoʻonaninani no kēia hoʻopaʻa wikiō paha. ʻAe, ʻaʻole hiki ke hea waʻuwaʻu i ka pepeiao a ʻeli paha i ka ihu. Manaʻo paha ʻoukou, eia mākou e Eia mākou ʻekolu e kū nei i ka nani. Eia naʻe ma ka leo wale nō mākou e nani ai. Ka hapa nui o ka manawa. Lawa hoʻi ia. A, koe aku i kahi lā. Eia naʻe, um, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ke kumuhana nui o nehinei. ʻAe. ʻO kaʻu hana mua, mamake wau e mahalo i ka poʻe a pau i hele mai i kēlā lā kūkahekahe, a mahalo hoʻi i ka poʻe nāna i hoʻokumu a mālama i nā māhele like ʻole. Hū, ʻo Ekela hoʻi ke poʻo o kēia papahana nui, a he kenelala hoʻi ʻo ia, he, he pūkaua, ʻeā, a, me ka, me ke akahai a me ka ʻoluʻolu, kuhi wale aku ʻo ia, a, e nei pono kēia e hana ʻia, a pono me kēia, a ua hoʻokō ʻia nā māhele like ʻole, ʻeā? I laila ʻoe, ʻeā, me kou wahi pūʻulu kanaka. Ua mālama ʻia kēia lā kūkahekahe, kēia makahiki ma ke kulanui ma Mānoa, a ua pono e hoʻomaka ma kēlā, he aha lā ia, he, he, Kahua. He kahua ʻaha mele paha ʻo Andrews Amphitheater. A i laila hoʻi mākou i ʻākoakoa ai ma kahi o ka hole ʻewalu, hapalua hole ʻewalu, i kēlā ua noe, ka ua noe kaulana o, o Mānoa paha kēia. A ʻo ka Tuahine ka ua maʻamau o kēlā ʻāina, a kaulana ʻo Mānoa i ka ua Tuahine. Eia naʻe, ma hope koke mai, ua hiki mai kahi ua loku. ʻAʻole ia he tuahine. No Hanalei paha kēia ua. No Hanalei. No Kona paha, no ka mea, no Kona mai kēlā puʻu ʻōpua i kau mai ai. ʻO ia. A, kēlā, ka lani ma luna pono aʻe o kēlā kahua ʻaha mele. Kau kēia ʻōpua ma luna pono ona a ua hoʻokuʻu ʻo ia i kona, kona wahi mea, kona ua. A ua pulu hoʻi ka poʻe kūpuna, nā haumāna, nā kumu, nā pākaukau, nā pāluleti, a ka lepo o ka mauʻu a me nā noho. ʻAʻohe māmalu e peʻe ai, no ka mea. E naʻe nā mea a pau. Pulu peʻe i ka ʻili. Eia naʻe, ua ʻike ʻia ka maikaʻi me ka ʻoluʻolu o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Noho paʻa lākou a pau ka pule o Lilia Hale, ka mea nāna i hoʻomaka, ʻeā? A laila, ua neʻe kēlā pūʻulu kanaka a pau i Campus Center, a i laila i mālama ʻia ai ka lā kūkahekahe. A ʻo ia ke ʻano, ʻaʻole paʻa kahi lumi no mākou. A 300 paha mākou, a ʻaʻole kēia he wahi ʻāuna liʻiliʻi o ka iʻa, he, he ʻāhui manu hoʻi kēia. A ua hele aʻe i Campus Center, ʻo kahi kaʻawale hoʻokahi, ʻo ia kēlā wahi ma waena a nā holoē, ma luna aʻe o nā alapiʻi, a ma waena o nā lumi nui, a i laila nō i mālama ʻia ai ka lā kūkahekahe holoʻokoʻa, a ua holomua a holopono. Maikaʻi. ʻAʻole anei? Nanea. A ʻo ka hana nui o ka lā, hoʻomaka me ka ʻākoakoa ʻana, a laila ua māhelehele ʻia kēlā, kēlā nui o ka poʻe i mau hui liʻiliʻi kapa ʻia he ʻohana. A hoʻouna ʻia i nā kūʻono like, like ʻole o kēlā wahi. A ua pono e hoʻolauna aku a launa mai a He aha lā, wehewehe i kou kumu i hele mai ai kou, kou inoa, kou helu wahi, o kou wahi noho, kāu kumu, pēlā aku, kou kūlana ma ka ʻōlelo. A ua hoʻokō ʻia kēlā ua launa ma nā hui he 20 paha pākahi. ʻAe, nui nō nā hui. He māmā ʻoe no kahi hui ʻohana, e Tuti? ʻAʻole. Pehea ʻoe i pakele ai? Ua kuhi wale mai ʻoe e kela iaʻu me kēlā leo akahai, a ʻōlelo ʻo ia, He pāpā paha ʻoe e Puakea, no ka mea, ʻaʻole i paʻa ʻē kēia. A, ʻae, ua hoʻokō wau koʻu kuleana a ua maikaʻi wale. ʻO kahi mea kupaianaha iaʻu, e hele ana au me kēia poʻe haumāna, malihini wau ka hapanui koe kekahi, a aia kekahi o kaʻu poʻe haumāna i loko. A nīnau wau kahi haumāna, he keiki hoʻi, 19 paha ona makahiki a lōʻihi, ʻeono kapuaʻi a ʻoi aʻu ke a, a ʻeono ʻīniha paha keu ma luna o ka ʻeono kapuaʻi. So huli wau iā ia, nīnau wau, Oh, he, he aha lā, poina iaʻu ka inoa o ko mākou hui. He mea ʻoe, a ʻōlelo ʻo ia, E Puakea, ua poina paha wau iā ʻoe. Hākilo wau kona maka, ʻōlelo wau, A, ua ʻike mua wau iā ʻoe. ʻO ia, ʻo kēia kaʻu ʻōlelo mau, inā ua poina loa kahi mea iaʻu, ʻōlelo mau, Oh, ua ʻae, hoʻomanaʻo wau, ua ʻike nō. ʻŌlelo ʻo ia, ʻO wau ʻo Lependu kona inoa ʻohana, ʻeā? ʻO Manihi kona inoa Hawaiʻi, eia naʻe, kamaʻāina wau iā ia ma ka inoa haole, ua hapa haole, hapa Palani. A he keiki hanauna kēia naʻu. ʻO kēia ke keiki a koʻu hoa pili. A ua kamaʻāina loa wau kēia keiki mai kona wā liʻiliʻi, holo i ʻō i ʻaneʻi, ia hūpē kole kēlā ʻano. ʻAʻole wau i ʻike iā ia no ʻekolu paha makahiki. A i koʻu ʻike hope ʻana iā ia, like paha ko māua nui, eia naʻe he keiki ʻōpio hoʻi ʻo ia me ka maka, ka helehelena keiki. Huli wau iā ia, kanaka makua hoʻi kēia. ʻEkolu makahiki. ʻEkolu wale nō makahiki, a ua, ua mōhala ka pua. Kupaianaha wale, a ua komo ʻo ia i koʻu hui, a ua maikaʻi wale. Launa hou hoʻi māua. No laila, aloha e Manihi, inā ke hoʻolohe nei ʻoe, ua hauʻoli loa wau e ʻike hou iā ʻoe. ʻŌlelo wau iā ia, ʻo kona māmā a me aʻu ua hānau ʻia i ka lā like. No like loa ko māua makahiki. Hānau ʻia ka māmā ma Tahiti, ma Papeʻete, a hānau ʻia wau ma Palakiko. Eia naʻe, ko māua launa ʻana, a ʻike, oh, like loa ka lā hānau. Pili nō māua mai ia manawa mai, he tita hula ʻo ia noʻu. ʻEā, no, oh, nā makahiki he nui. A mau nō a hiki mai kēia manawa, hoʻouna māua i ka, ka kāleka lā hānau kekahi i kekahi. A, ʻeā, ʻae, he pilina maikaʻi ia. A laila, eia kāna keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Ma hea? Ma ke kula nui? Ma ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani, ma lalo o Kahi White. Kahi White. ʻAe. Hoihoi. Hauʻoli loa wau, no ka mea, kēia ʻohana, ʻōlelo Tahiti lākou. E! ʻAe, ʻōlelo Tahiti a ʻōlelo Palani, no Tahiti mai, ʻeā, hapa Tahiti, hapa Palani. Inā e nui ka hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, you know, he poʻe Polinikia hoʻi lākou. So, komo ka māmā i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki iā ia ke ʻōlelo me ka maikaʻi. ʻO kāna keiki i kēia manawa ma ka papa makahiki mua kau ʻelua, eia naʻe, maikaʻi hoʻi kona hoʻomaopopo ʻana. Kahi mea nui mamake wau e ʻōlelo i kaʻu poʻe haumāna, a he mea waiwai paʻa paha i ka poʻe hoʻolohe, ke kumu i holomua maikaʻi ai kēia keiki, ʻo kēia ka hā o kāna mau ʻōlelo i aʻo ai, ʻeā? Pueko ʻo ia ma ka ʻōlelo Tahiti, a Palani, a haole kekahi. Eia naʻe, Inā ʻaʻole maopopo leʻa iā ia kāu mea e ʻōlelo nei iā ia, ʻaʻole ʻo ia hopohopo iki, e noho mālie ʻo ia a kali. A inā ʻaʻole ʻo ia kō i kou makemake, kali, ʻaʻole pilikia, kali ʻo ia a wehewehe hou mai ʻoe i, i maopopo iā ia. ʻAʻole naʻe ʻo ia hele a he a pīhoihoi kona hoʻomaopopo ʻole ʻana, ʻeā. Kali mālie ʻo ia, a nānā ʻo ia i kāu mea e kuhi nei, a hoʻopili i ka ʻike a ka maka a me ka lohe a ka pepeiao, me ka ʻike o loko paha, a paʻa. I koʻu kamaʻilio ʻana iā ia, me he mea lā, he mea poeko ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia naʻe, ʻaʻole pēlā. Mālie kona ʻano, ʻaʻole ʻo ia hopohopo. Pēlā pū me ʻoukou ka poʻe haumāna mai hopohopo. Oh, pilikia kēlā lolo, ʻeā. E aloha e ʻAnakala. Aloha mai. He mai, hele mai a aloha aku i ka lehulehu. Kahi mea maikaʻi i nehinei ma ka lā kūkahekahe, ʻo ia hoʻi ka hoʻokani pila ʻana a ke ʻalohi. A ua hopu ʻia kahi o nā hōkū welowelo o kēlā e haha lā hui, e eia ia i ʻaneʻi. Aloha. Aloha, aloha mai, ʻo ʻAnakala Iokepa kēia. Mamake wau e aloha aku iā Kaiʻa Liʻiliʻi, nāna nō i lawe mai iaʻu ma ʻaneʻi. ʻO ia. Mai ka wā a he wahi hoʻomaʻamaʻa kā mākou, ʻeā. ʻO kēia ahiahi. ʻEʻe. ʻOukou ʻo. Ke ʻAlohi. Oh, maikaʻi. ʻEʻe. No kēlā hoʻokūkū hula ma Hilo. Oh, e kōkua ana ʻoe i kahi hālau. ʻAe. Ka hālau a ke aliʻi kaʻapuni honua keʻena aʻo hula. Ah. Ka mea like a mākou i hoʻokani pila ai i kēlā makahiki aku nei. ʻO ka mea hoʻokahi i ʻokoʻa i kēia makahiki, ua paʻa kēlā inoa i loko nei, ʻeā. ʻAe, pololei. ʻAe, i kēlā makahiki aku nei, ʻauē! Ua ʻōlelo kēia, ah, Le Momi Ho's Hālau, ʻae, hewa nō ia. Eia naʻe, kēia makahiki, ua paʻa maikaʻi. Mahalo iā Momi, no ka mea, ua hula ʻo ia me ʻoukou i nehinei. Hula mau ʻo ia na kākou a pau. ʻAe, ʻoluʻolu hoʻi. ʻAe, maikaʻi. Mālie hoʻi kona hula ʻana i loko o kēlā hilu kilakila, ʻeā, kēlā hilu lōʻihi, kēlā ʻano kāmaʻa. Aiā, he lede kēlā. ʻEā, ʻeā. Kū nō i ke ʻano o ka wahine maikaʻi. ʻAe. Oh, ke pakele ʻoe. Hoʻi kau. A ua koho ʻia kahi mele a ke ʻAlohi no kēia manawa, ʻeā? Ua mākaukau anei? Oh, hiki paha ke ke ʻapo koke kekahi. ʻOiai ʻo Iokepa e kū nei, mamake wau e mahalo iā ia. E, ua lawe mai ʻoe i kāu pila? ʻAʻole. Mena, mena. Mea hoʻonanea hoʻi ka hoʻolohe ʻana. Aia kaʻu pila ma Kailua. A i, i hea lā ʻo Kaiʻaliʻiliʻi, hiki paha ke loʻi kēia hola. ʻEā, ʻaʻole loa, ʻaʻole loa. Eia naʻe. He pila kaʻu i loko o koʻu kaʻa ma lalo. ʻO ia, i lako. Lako. E like me kā kākou, ʻeā. Eia naʻe, ʻaʻole kū, ʻaʻole kū like, ʻeā. Eia naʻe, no kēia minuke, kū nō. A, eia naʻe pono e hoʻouna i kēia i kahi hoa oʻu inā hiki, inā ʻae ʻoluʻolu ʻoukou ʻekolu. No ka mea, ʻike wau ke hoʻolohe nei kuʻu, kuʻu wahi hoa maikaʻi ʻo Puaola. Puaola me ke aloha, he hoa pili ʻo ia no, no māua ʻo Pila, a aia ʻo ia i koʻu hale me Pila e hoʻolohe nei. A no laila, eia ia, a he mele ia no lāua ʻelua, no ka mea, ke hana nui nei, ke paʻu nei ʻo Pila i ka hana lei, he mau lei kāna e, e hoʻomākaukau ai. ʻO ia kāna hana mau, ʻeā. Mau nō kāna hana i nā lei, ʻeā. ʻO ia kona ʻoihana. ʻEā. A mai kona wā ʻōpio, he mea you know, aʻo ʻia mai kona makuahine, a nui kona mahalo, a laila i kona manawa, you know, kanaka makua, ua hoʻomau ʻo ia ma ke ʻano he kōkua i ka poʻe hālau, pēlā aku. A laila, ua hoʻomaka ʻo ia e hana no, no, nona iho, ʻeā. A ʻo ia ka hana mau kēia manawa. Oh, maikaʻi. A kēia, kēia wahine ʻo Puaola, he mea, a, He kōkua nui ʻo ia, hana pū lāua, he mea maʻamau, he kōkoʻolua ʻo ia no Pila. Aia lāua ʻelua ma ka hale. Ua mākaukau anei kēia wahi hīmeni? ʻAe. Oh, mahalo a nui kēia keiki ua wikiwiki. He mau mele kēia. Aloha nō wau i kou maka, Paʻauʻau Waltz, My Sweet Sweet. Ah. My Sweet Sweeting, pololei paha. Sweeting. Sweeting, pololei. Ma mua ua kapa ʻia My Sweet Sweet, yeah, ma kekahi mau paleo. Hoʻololi ʻia. I ka hala ʻana o ka manawa, ua loli kona ʻano. No he mele kēia no ka poʻe a pau i hoʻolohe a ke alohi i nehinei a hoʻonanea pū. Mahalo no ko ʻoukou hoʻolohe mai ʻana. A ʻo ia, ʻeā. ʻO ʻoe nō kaʻu aloha, Kuʻu ipo noho i ka ihu. E noho ʻoe a manaʻo mai, A he kuleana kou iʻa nei. Aloha nō au i kou maka, Kou ihu walewale kaʻu e honihoni. Koe aku ko piko wae ʻolu, Ua kapu na ka mea waiwai. Someone is tall and handsome, Someone is fair to see. Someone is kissing somebody Under the light of the moon Under the light of the moon Haʻaheo Paʻauʻau lā i ka nani Kilakila i ka pae o ka mua aʻe. E walea ana paha i ka ʻolu. I ka ʻōhina o ka iʻa a mau leo. Hauʻoli koʻu poʻohihi i ka nani o ka ʻauʻau. Na wai e ʻole ka ʻiʻini, ua noho aku i laila. Makaʻala i ke kai o Pōlea. Hoʻolale ana e ʻike i ka nani o Paʻauʻau. Hoʻolale aʻe ana e ʻike i ka nani o Paʻauʻau. Kuʻu lei ānuenue Koi aweawe nei i ke pili I ka wai a ka makani kiu Ka ʻiliki ʻana iho welawela Hoʻi mai ka ua e pili My sweet, sweetie ʻAʻohe pili hemo ʻole i ke kau My sweet, sweetie ʻAʻohe pili hemo ʻole i ke kau My sweet, sweetie My sweet, sweetie. Mahalo e Puakea no ka hulahula ʻana mai. Ne lohe wau i kēlā ʻano waltz, hoʻomanaʻo mau wau kuʻu hele ʻana i Tahiti. Yo, ʻo ka mea ʻokoʻa, kala mai, wahi, he wahi moʻolelo kaʻu. Yeah, ʻo ia ke ʻano o kuʻu papa i loko o ke kula. Mau moʻolelo. ʻAe. Koʻu hele ʻana i laila, ʻo ka mea i pūʻiwa loa ai au, ʻokoʻa ka, ka mele ʻōiwi. ʻEā, ma ʻaneʻi lohe ʻoe i ka mele Hawaiʻi, a kūnānā ʻoe i ka poʻe hula inā loaʻa kahi mea hula. ʻAʻole kū wale ka lehulehu a hula i ka wā hoʻokahi. I laila, hele ʻoe i ka hale inu i ka pō, a ʻo ka mele Tahiti kā lākou e hoʻokani ai, a hulahula lākou a pau. I ka mele Tahiti. ʻAe, ʻaʻole lākou hoʻolohe i ka kēlā ʻano pōhaku o ʻOlokaʻa, ʻeā, ʻo ia hoʻi rock and roll. ʻAʻole lākou hoʻolohe. Hele ʻoe i ka ka hale inu o ka poʻe ʻōpio. A he mau mele Tahiti wale nō kāu e lohe ai. A hulahula lākou a ka hapa, hapa, hapalua paha o nā mele Tahiti he ʻano waltz hoʻi. A hulahula lākou me kēlā ʻano waltz, ʻano wiki hoʻi a ʻeleu a kolohe kekahi. Nui ka ʻoni a ka, ʻeā, ka ʻūhā hoʻi. ʻO ia, ka lambada, ka lambada kēlā ʻano. ʻO, ʻo kēlā ʻano. ʻAʻole. ʻAʻole. He. Hoi nei au ka ilo kēlā ʻano. Inā e. Paute. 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 Yeah, ua mea hoihoi hoʻi ke ʻike aku. Yeah. A ua hilahila wau. ʻAʻole wau i ʻike he aha ka mea pono e hana ai. Hopu wale ʻia au a hōʻike ʻia. ʻAʻole naʻe paʻa i kēia manawa pono a hoʻi koke aku. ʻO Poina loa. Karamabata, eh? Karamabata, he, he ʻano hulahula hou ma Tahiti. ʻO ia, ka lamapata, ka lamapata, ʻo ia ka haku wale. Karamapata, karamapata. Like me ka lambada. Ka i mai paʻi, mai paʻi. Wau ka Lexicon Committee, mahalo. Kono koke ʻia ʻoe, hele aku i Hilo. Mai, mai hele, mai hele. Mai hele o Brickwood. Kēlā disclaimer. ʻO ia, ʻae. Aia, He kumuhana ʻokoʻa kēlā. Mau aku ka ʻike e pili ana i kēia papahana i nei o ka lā kūkā he kai ua. Ua, he aha lā, mālama ʻia kēlā hui liʻiliʻi ka ʻohana, a laila ua hoʻi aʻe, ua māhele ʻia ka lehulehu i mau māhele ʻekolu. No ka mea, ua hiki mai ka poʻe kūpuna a, a mālama ʻia ʻekolu mau Ia huina hoʻonaʻauao, ʻo ia ka ʻōlelo. A mālama ʻia kekahi e Papa Henry Auwae. E manaʻo ʻo ʻAuae kona, kona inoa, ʻeā? Pela ʻia i loko o ka papahana ʻo ʻAuai. A ua kuhi hewa wau ua hewa kaʻu ʻike. Inā e hoʻomanaʻo wau ʻo ʻAuae hoʻi ia, like me kēlā māhele o ka ka waha. A ua hele mai ʻo ia me nā lāʻau lapaʻau a me kona hoa ʻo Sabrina ʻo Kalamai Ente ua poina kou inoa ʻohana, a me Lilia Hale, ua hele mai ʻo ia a Ua kōkua ʻo Lilia iā Henry ʻAuae ma kekahi māhele, a ua hele mai ʻo ia ma ke kono a kekahi ʻo Kawika Kaʻalakea. A ua walaʻau wale ʻo Kawika Kaʻalakea pili ana i ka hana e ola pono ai ka ʻōiwi no ke ola kino maikaʻi. A hele mai kāna haumāna ʻo Kapiʻioho. He mea no poina iaʻu kona inoa kekahi, ʻo wai kona inoa ʻohana? Hele ʻoe i Kahakuloa me kākou. Keiki o Maui hoʻi ia, a noho ʻo ia ma Kīhei paha. A kēia mau makahiki, ʻelima paha, pili koke ʻo ia iā Papa, Kawika Kaʻalakea, a ke aʻo nei ʻo ia i ka lāʻau lapaʻau, ka lāʻau kāhea, ka lomilomi, nā mea i aʻo ʻia e ʻAnakala. ʻAe, ua hele ʻo ia i Kahakuloa, nāna i lawe mai iā Kawika Kaʻalakea i Kahakuloa ma kēlā. Ua hoʻomoana mākou. ʻAe, hoʻomanaʻo au. A, helu ʻekahi. A hele mai ʻo Kawika Kaʻalakea, piʻi kuahiwi ʻo ia i kahi o mākou i noho ai me kāna mau lāʻau, a hōʻike ʻo ia i ke ʻano o ka lāʻau lapaʻau a haʻi moʻolelo ʻo ia. He waiwai. A i nehinei, ʻo ia kāna hana. A laila, mālama ʻia ka papa hula kekahi. ʻAe. Pehea, ua komo ʻoe i ka papa hula? Oh, ʻaʻole, ʻaʻole. Ua nui nā haumāna i hele i kēlā hui. ʻAe. Aia lākou i lalo ma kēlā alapiʻi nō hoʻi o ke kula, ke, kēlā kikowaena, i lalo loa ma kēlā wahi pālahalaha. ʻAe. Ma kahi o ʻekolu paha, ʻehā paha laina me 12 paha, 15 paha haumāna o ka laina pākahi. ʻEā. A i ka wā hoʻokahi. Na, ʻEā. Aunty Edith. A ua, ʻo wai ke mele āna i aʻo ai? ʻO Aia Lā ʻo Pele i Hawaiʻi. E, kēlā. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua wehewehe ʻo ia ka manaʻo o ke mele a, a hōʻike ka kuhi a ka lima, ka hana a ka wāwae. Hoihoi, a wahi a kaʻu haumāna, ua aʻo ʻia a pau. Kēlā mele holoʻokoʻa, ʻo ʻano paʻa iā lākou, no ka mea, ʻapo koke lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, hoihoi. A laila, ua pono paha ʻo Aunty Edith e haʻalele koke, he hana kāna. A ua mālama ʻia ka lua o ka papa, papa hula. E nā kōkua o Kuaʻana like me Malia Nobrega a me wai kēlā? Kaʻonohi Farias a me Keʻala Wilcox. Lako ʻekolu. Yeah, na lākou i mea, alakaʻi kēlā papahana. Ua aʻo ʻia ka, ka, ka mele hou, ʻeā? Mele hou, e mālie. Papalina Lahilahi. Okay, aia paʻa wau ma kahi hana ʻē aʻe a i koʻu hiki ʻana aku ua paʻa kēlā mele iā lākou. A ʻo nā kāne wale nō ka i hula mai. I koʻu hiki ʻana aku i laila, aia nā kāne he 25 paha o ke koina o ka papa ua noho wale, a ʻo nā kāne wale nō i hula, a ua hula lākou mai ka paukū mua a ka hopena me ka maikaʻi wale, ʻaʻole me ka ʻalawa nui aʻe kekahi i kekahi, me ka me ka manaʻo ua paʻa hoʻi i loko. Ua pūʻiwa wau, ua hala ka hapalua hola. Kala mai, pono e hoʻokani. Mahalo nui aku iā Grace Pacific. Pono a holo aku a hoʻololi i ka lola. Haʻi wale, KCCN Honolulu. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia naʻe, kala mai kēia 27 minuke ma mua o ka hola ʻewalu paha. Hala kēia ka hapalua. Kala mai ana te kakali wale ʻo ia e haʻi ka manawa. Pehea? Mākaukau ʻoe no kēlā mele? Oh, ʻae, no ka mea, ua. E Aunty Lilia, inā ke hoʻolohe nei ʻoe, mamake wau e hoʻouna aku i kahi mele iā ʻoe, no ka mea, he, He mea nui ka hiki ʻana mai o ka poʻe kūpuna. ʻAe, kēlā wahine. Aunty Lilia. Ke, i, i ka hoʻokū ʻana ʻia kēlā māhele i ke kakahiaka ma Andrews, ua hele wau huli i nā kūpuna e mamake ke alahele i kēlā kikowaena o ke kulanui. Ua hal, ua hele mua ʻo mea ʻo Mama Hale me ka wāwae wale nō, ua wehe ʻo ia i kona kama a hele ʻo ia ma ka ʻūkele me ka wāwae wale nō. Ua nānā wau ke, iā ia, manaʻo, oh, piha ʻeu, ʻo ia ke ʻano. ʻO ia kona ʻano mau. Mahalo nui iā ʻoe e Aunty Lilia. No laila, me ka manaʻo i mahalo hoʻi no ka poʻe kūpuna a pau, ʻo Henry Auwae, ʻo Aunty Sabrina, ʻo Papa Kaʻalakea, ʻo Aunty Edith kekahi, a me Aunty Lilia Hale. Ua hele mai ʻo Mama ʻAe, Mama. Oh, ʻae ua hiki mai ʻo Mama Lindsay mai lalo mai o Nanakuli. ʻEā, ua pūʻiwa loa wau, no ka mea, ua ʻimi hele au i kahi ala nona e hele mai ai, a kahi mea kiʻi iā ia, lawe mai a hoʻihoʻi iā ia i Nanakuli. Inā e ua pāʻana kaʻao kaʻu poʻe haumāna, kahi o lākou a hele mai ʻaʻole naʻe hoʻi aku. Hele mai kou mau haumāna e waiwai ʻana ai. Haʻaheo wale au, haʻaheo wale au. A inā e i mahalo no ka poʻe kūpuna i hiki mai ua ʻimi hele māua ʻo ʻo a ʻO wai koe? ʻO Hauʻoli. I kahi mele no, no kēia poʻe kūpuna a ʻo Waimānalo hoʻi ka mele i koho ʻia. Eia lā ke mele nou ʻeā Aunty Lilia. Na ke aloha i hānai mai i kuʻu lā pōloli hoʻi. Na ke aloha i hoʻoinu mai i ka manawa ʻono wai hoʻi. Iaʻu i alika ai i ka moe a ka helahela kuʻu kino ʻoni ʻana hoʻoipo a hoʻohauʻoli ka niniha ka Maluakele. Iaʻu i hoʻolaʻi ai i ka moe hiki ʻana ka ʻōnohi i kuʻu maka e hapahāpai ana lā e lana ka manaʻo e hui ka ʻōpua me ka lā. Na ke aloha i hānai mai i kuʻu lā pōloli hoʻi. manawa ʻono mai hoʻi. ʻAe. Oh, ʻae. E hou kākou. Ua lilo mākou i ka nānā kiʻi. Aia kekahi poʻe kiʻi i ʻaneʻi ua lawe ʻia mai. Uh, no laila, ʻaʻole mākou i hoʻolohe pono a hulahula paha. E lā. Um, aia nō i ke, ka ʻāina awakea i hoʻokani ai ʻo Keʻalohi i nehinei, mm -hmm. a ua maikaʻi wale. Hoʻonanea ka poʻe a pau. A hula mai ʻo Leimomi. Yeah. Mm, a ua, a ua hula ʻo Ekela. ʻO ia. A me kāna poʻe kōkua. ʻAe. Oh, ua maikaʻi hoʻi. I ka hula ʻana o Ekela, ua hele mai kahi poʻe kīloi kālā, oh. waiho i ka makana nāna. ʻAʻole naʻe lawa e kūʻai i kaʻa hou nona, e, mea ʻole, mea ʻole, pono ʻo ia e hula hou, a hula hou, a hula hou. A i ka ʻauinalā, ua mālama ʻia kahi papahana nā keiki o Waiau. E, oh, ua lohe wau. Hana keaka. Hana keaka. ʻEkolu māhele o ka ʻauinalā, kekahi o ka hana keaka, a kekahi hui hoʻonaʻauao no ke kai, a laila ua mālama ʻia ka hoʻokūkū haʻi ʻōlelo. A pehea? He mea hou kēia, ua mālama ʻē ʻia nā hoʻokūkū ma nā kula like ʻole i hiki, a hoʻouna ʻia ka moho hoʻokahi no nā kūlana ʻekolu o ka hoʻokūkū. No laila, ʻo ke kulanui me kāna poʻe haumāna he 500, ʻekolu wale nō moho i hoʻouna ʻia mai. A ke kula kiʻekiʻe o o mea ʻo Kamehameha me 700 mau haumāna, ʻaʻohe moho i kēia makahiki no ka mea ʻaʻole lākou maʻa i kēia hana. ʻAʻole i mālama ʻia ka hoʻokūkū ma laila i lawa ka manawa e hoʻouna ai i kahi moho. No laila, ua hoʻouna mai ʻo Kahi White i ʻelua moho mai Kapiʻolani, ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani. A ʻo ia wale. ʻO ia wale ia. ʻAʻole paha, aia hoʻokahi hou aʻe ʻo Waiʻanae. Ua hoʻouna mai ʻo Waiʻanae i kahi moho. No laila, ua loaʻa. Kāu papa? ʻAe. ʻO ia. ʻAe, kopu, mai poina. No laila, aia ʻekolu moho wale nō ma ka, ke kūlana kumu. A ʻo, a ʻo wai lā? ʻO Mahealani Yamashita mai ke Kulanui o Mānoa, ʻo Kanaʻi Dodge mai ka papa ma Waiʻanae, ʻae, a ʻo Nohea Torres mai ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani. A i kēlā kūlana, ʻo Nohea Torres ka lanakila, manaʻo au, ua hana ʻo ia i kēlā ʻAuē nā aliʻi ē. Yeah. A pēlā ka hana a Kanaʻi. A ʻo, ʻo Mahealani, ua hana ʻo ia i kēlā ʻōlelo ʻalale, a i ka nīnau ʻia ʻana oʻu, mea, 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 yeah. A ua maikaʻi ka hana a lākou ʻekolu, ua haʻaheo wau iā lākou ʻekolu. Ma ka māhele ʻelua o kēlā kūlana waena, ʻelua wale nō moho, ʻo Kaʻonohilani Farias a me ʻIwalani Koide. A ua, ʻo kēia kūlana pono e haku ʻē paha i kahi moʻolelo, kahi hōʻikeʻike paha, a laila haʻi aku i kēlā manawa. He hana paʻakikī kēlā i ka makahiki ʻelua, eia naʻe ua hana maikaʻi ʻia. A ʻo Kaʻonohilani, ua ʻōlelo ʻo ia e pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea lā e maopopo ai ka hula inā ʻaʻole maopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi? A ʻo ʻIwalani, ua ʻōlelo ʻo ia pehea e hoʻomaʻemaʻe ai i ka heʻe me ka pū, me ka lawe pū ʻana mai i kāna heʻe a me ka wai kai a kāna mau pono, a ua hana ʻo ia ma laila, ua lohe wau ka kēlā ʻano. He aha ka, ka ʻōlelo no kēlā namunamu o hope i kona huki ʻana i ka heʻe a a hoʻololi ke, ke poʻo o ka heʻe. Yeah, hoʻomākaukau ʻo ia e hoʻomaʻemaʻe iā loko. ʻŌlelo ka poʻe, yeah, kamaliʻi, ke kamahine, keikikāne paha, ei. No ka mea, manaʻo lākou i ka walewale o ka heʻe, kēlā ʻano. Yeah. Eia naʻe, maikaʻi loa kāna ʻōlelo. A ua like nō a like, paʻi a paʻi ka maikaʻi o lāua a ua kū lāua i ke. kēlā kūlana hoʻokahi. Oh, ia? ʻEā. Maikaʻi. ʻElua wale nō moho a paʻi, paʻi a paʻi hoʻi ka, ka loiloi ʻana. Ma ke kūlana holomua, hoʻokahi wale nō moho. ʻO kēia ka mahele ulu wale. ʻAe, ulu wale, ʻo ia ka paʻakikī loa, huki wale, ʻeā. ʻO Keʻala Wilcox ke moho. Ua haʻi naʻe ʻo ia i kāna mea ma laila, ʻo ke kumuhana, ʻo ia nō ke kumuhana o ka lā kūkahekahe, ke ola kino o ka ʻōiwi. A hoʻokahi minuke e noʻonoʻo ai a holo. A ua holo, walaʻau ʻo ia e pili ana i ke ola kino a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Me ka manaʻo he lāʻau lapaʻau ka ʻōlelo Hawaiʻi e ola ai you know, kākou. No laila, a ua maikaʻi, ʻo ia ka lanakila no ka mea ʻo ia ka moho hoʻokahi. Eia naʻe, i loko nō o kēlā kūlana hoʻokahi, inā nui aʻe ka helu o ka moho, ʻo ia paha ka lanakila, ua maikaʻi kāna ʻōlelo. Mahalo iā ʻoukou, pākahi a pau, ua maikaʻi. A ʻo ka poʻe hoʻolohe, ua maikaʻi a hoihoi lākou i kēia papahana. Me ka hoʻolohe kūpono me ka noho mū ʻana, ua mahalo hoʻi. Yeah. Ua koho ʻoe i kēlā mele no kēia poʻe haumāna? ʻAe, kale pono e hoʻomākaukau. Hoʻopūʻiwa mau wau iā ʻoe, ʻeā? ʻO kēlā mahele o ka hui naʻauao, hoʻonaʻauao ʻo Kaimana Ah Sing ka mea i ʻōlelo lāua ʻo Makana. ʻO ia? ʻO Makana, ua wehewehe ʻo ia pili ana i ka ʻupena, ka hana ʻana i ka ʻupena. ʻEā. A ʻo Kaimana ka ʻō ʻana i ka iʻa me ka kēlā ʻōpana iʻa. ʻEā. ʻO ia. ʻO ia kā lāua i wehewehe ai. Ua maikaʻi. ʻO ia, ua hele ʻoe. Ua nānā wau mai waho mai. ʻEā. Haʻaheo wau i kā lāua hana. Maikaʻi. ʻAno ʻakaʻaka wau iā lāua no ka mea, nīnau mai ʻo Kaimana, ua pau nā papahana o ka ʻauinalā, nīnau mai ʻo Kaimana, ʻO hiki ke hoʻomaka i ka hui hoʻonaʻauao no ke kai? ʻŌlelo wau, Palala, ua hala ka Puʻulena. Ua hala ka hola. Mea mai ʻo ia, ʻaʻohe kanaka o loko o ka lumi, no laila, ua kali mākou a pau ka hoʻokūkū haʻi ʻōlelo, no ka mea, ua, he aha, hoʻokēkē lākou i loko o ka lumi no ka haʻi ʻōlelo. ʻŌlelo wau, I laila lākou no ka mea ʻaʻohe kumu o kāu lumi. Ua pono e hele ʻē a hiki ʻē mai. ʻAe. A laila, hoʻoholo lāua e mālama a ua ʻike wau ua piha ka lumi, nui ka poʻe hoihoi i kā lāua hana. Mahalo iā ʻolua, haʻaheo wau. ʻEā, eia kahi mele ʻo Haʻaheo kona inoa, ʻeā? No ka poʻe haumāna a me nā alakaʻi o nehinei. ʻAe. ʻEā. Haʻaheo e Hawaiʻi No ke one hānau ē E mālama mau nā ʻano O nā kūpuna ē ʻImi ʻike nā ʻōpio A me kōkua o ka haku. Poina ka hoʻoilina ke mālama mau. E pūlama nei a e hoʻohihi e nā kūpuna ē. He lāhui kahiko ko ʻoukou, he lāhui haʻaheo. A laila e mālama ʻoe e nānā i holomua. A laila e mālama ʻoe e nānā i holomua. Eia lā, haʻaheo hoʻi kākou. ʻAʻole anei? E, ʻo ia nō. A nui nā mea i ʻike ʻia i nehinei e haʻaheo ai ka maka. ʻO ia nō. A ua kelepona mai ʻo Lilia Hale kēia kakahiaka me ka manaʻo mamake ʻo ia e mahalo mai iaʻu, ʻaʻole naʻu kēlā māhele ʻē naʻe, mamake ʻo ia e mahalo i ka poʻe a pau i kōkua a alakaʻi a hoʻoholomua i kēia papahana. A ua ʻike hope wau iā Mama Hale Ma mua iho o kona haʻalele ʻana, aia ʻo ia e noho hoʻokahi ana ma kapa alanui e kali ana iā Kamuela Fong nāna e hoʻihoʻi iā ia. A laila, ua hele aku kahi haumāna aʻu mai Waiʻanae, ʻo Leilani kona inoa, he keikumahine akahai, he makuahine nō, inā e ʻōpio ʻo ia, 23 paha ona makahiki, a he haumāna hou. ʻAʻole naʻe ʻo ia makaʻu i ka hele ʻana e walaʻau me ke kupuna, a hele aku ʻo ia. Ua ʻike lihi wau kona hele ʻana a noho me me Mama Hale. A ma hope mai, mākaukau wau hoʻi aku i Campus Center a hele aku wau aloha aku iā lāua. A mea mai ʻo Mama Hale, ʻO kēia keiki, ʻike ʻo ia iaʻu e noho hoʻokahi ana, a hele mai ʻo ia kali wale me aʻu. A ua walaʻau lāua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai hiki, a ʻaʻole i maopopo leʻa i kaʻu haumāna, ʻaʻole naʻe ʻo ia hopohopo, ua noho mālie, a hiki mai ʻo Kamuela a lawe iā MT, a laila ua haʻalele aku. A haʻaheo wau iā ia i kona akamai i ka ʻike a he mea waiwai loa ke kupuna mai waiho wale ma kapa alanui, a a kona ʻike ʻana, he minuke paha, ʻelua, ʻekolu paha ona minuke e noho ai me kēia kupuna a pono e hopu ʻoiai hiki. Mahalo wau kēlā ʻike. ʻAe, mahalo i ka hele ʻana mai o nā, nā kula like ʻole, akā, haʻaheo maoli au ka hele ʻana mai o kuʻu poʻe Waiʻanae. ʻEā, ʻaʻole lākou maʻa ka hele ʻana i Honolulu a, a He ʻāina malihini hoʻi kēia i kekahi hapa o lākou. A ua hele mai a ʻaʻole lākou, he aha, a pili paʻa mai kekahi i kekahi, ua, ua kākoʻo aku, e hele, hele aku ʻoe i kou hui, hele aku. A ua hele pālua a pākolu paha, eia naʻe ʻaʻole lākou pūʻulu mai. A mahalo kēlā i ka ʻaina awakea, hele au, ʻo lākou wale nō kai lawe mai i ka ʻai a nui a lawa no lākou a me ka poʻe kipa i loko nō o ka loaʻa o kēlā likiki me ka ʻai. ʻEā, hopohopo lākou ʻaʻole lawa paha, pono e hoʻolako i ka hale, he, he huakaʻi lōʻihi kēia, hele i Honolulu, uhi wale ʻia ka pākaukau i ka ʻai ʻO ia ʻono. ko lākou ʻano. Mahalo? Kēia poʻe o Waiʻanae, mahalo au i kēlā ʻano. He Hawaiʻi nō. He Hawaiʻi nō. Ua hele au i laila, ua pāʻina pū me lākou. Ua hōʻike aku lākou kekahi i kekahi nā mea nui o ia kakahiaka. He aha lā, hū wale ke aloha i loko oʻu, ka ʻōlelo ʻana a kekahi. Ua hoʻolohe wau iā Kaʻalakea. He hapalua hola a ua lohe wau ʻelima huaʻōlelo i maopopo iaʻu. Eia naʻe, he maikaʻi kēlā, ʻeā? ʻŌlelo kona tita, kona kaikaina, a kēlā makahiki aku nei, ʻaʻole maopopo iki kekahi, ʻeā? Oh, ua ʻike ʻo ia, ua hala ka hapanui ma luna o kona poʻo, eia naʻe, ʻo ka mea i maopopo, he waiwai nō. A he hōʻailona ia o ka holomua. ʻAkaʻaka wale au a, a aloha wale kēlā ʻano. ʻEā. Io, pono ʻo poina koke iaʻu e hoʻolaha pili ana i ka hana haipule. No ka mea, ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. ʻO kēia ka pule hope loa o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, a e hiki mai ana ka panina. He wahi manaʻo kaʻu. He mai, e walaʻau mai. I kēia pule nei, ua kono ʻia mai wau e ke kula ʻo Roosevelt. E hele i laila a e e ʻōlelo pili ana i ka ʻōlelo, ʻeā. Ua hele ʻoe? A, ua, wau kekahi. ʻO wai ke kumu o Roosevelt? He wahine nō. Um. Kaliʻa, Keliʻa, Keliʻa, Keliʻa Arai? ʻAe. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ia ka, ke kumu no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. E nui nā haumāna ma kahi o. Nui kāna mau haumāna. 20 paha a ʻoi mau haumāna aʻu i ʻike ai ma laila kēlā lā. Ma loko, oh, ma kēia lā kūkaehikahi. Ma kēlā ʻaha mele a lākou eh, i ka Pōʻakolu nei. No ʻelua hola, ʻelua māhele o ka, he aha, ka, ka, ka papa ma ke kula, ka period eh, ʻelua mau hola. A ua, ua kono ʻia kekahi mau hui mele, ua hīmeni ʻo Keʻalohi. ʻO ia. A me Anuhea, a me poina iaʻu nā mea ʻē aʻe. Anyway, a ua kono pū ʻia ʻo ʻEkela. So ua ʻōlelo ʻo ʻEkela pū. Akā, um, ʻo koʻu manaʻo hoʻi, mahalo nui wau iā kēlā mau haumāna ma kēlā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Roosevelt. He mea minamina iaʻu ke ʻike i ka hapanui o nā haumāna ma kēlā kula, manaʻo lākou ʻaʻole he mea waiwai ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia. E minamina kēlā. Nui ka Hawaiʻi. Nui ka Hawaiʻi. ʻAe, nui ʻino nā haumāna Hawaiʻi. And, you know, Wahi a ʻEkela, ua, no ka mea, ua ʻōlelo ʻo ia i ka māhele ʻelua, kēlā hola ʻelua. Wahi āna, ma mua kona hiki ʻana i kēlā keʻena nui, kēlā auditorium, ua lohe ʻo ia i kekahi mau haumāna e ʻōlelo ana, ʻAe, kēia ʻōlelo Hawaiʻi no nā māhū wale nō. ʻO nā māhū wale nō ka mea aʻo mai kēia ʻōlelo and minamina kēlā, ke lohe ʻoe, manaʻo ka poʻe pēlā, he mea, he aha, he ʻōlelo palupalu hoʻi kēia. ʻAʻole kēia he ʻōlelo waiwai a he ʻōlelo kūpono. Oh, ua wehewehe ʻo ʻEkela, you know, i kona lohe ʻana i kēlā, you know, i nā, i nā haumāna. Pehea nā manaʻo? No ka mea, ka hapanui o kēia keiki, kēia mau haumāna Hawaiʻi no Papakolea mai lākou, yeah. He aha, he aha ka manaʻo o nā ʻohana o Papakolea? He aha lā? ʻAʻole wau i lohe mua i kēlā ʻano ʻōlelo. Ua hiki ke ʻike iaʻu e noho ana ma laila, ʻaʻole hoihoi nā haumāna, ʻaʻole lākou haʻaheo. ʻAʻole paha paipai ʻia. He pilikia mau ma nā kula. ʻAno naʻaupō paha lākou i ka ʻike. A me ka poʻe hoa kūkā, ʻo ia hoʻi nā, ka poʻe counselor ma nā kula, ʻōlelo lākou, a Pono e ʻimi i kahi ʻōlelo waiwai like me ka ʻōlelo Kepanī. Ua hoʻohalahala ka ka mea ka hapa nui o nā kumu ma kēlā kula e pili ana i ko ʻEkela um, haʻi ʻōlelo ʻana no ka mea ua um, wehewehe ʻo ia i kona haʻaheo, i kona aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi a he ʻōlelo kēia no ka no ka poʻe Hawaiʻi. And pono kākou ka poʻe Hawaiʻi e haʻaheo i ko kākou ʻōlelo. And manaʻo ka poʻe kumu ma laila ʻano he aha kūʻē paha hoʻo he aha kēlā kūʻokoʻa i ka lāhui ʻē aʻe ʻaʻole maikaʻi akā akā naʻe i koʻu manaʻo ua maikaʻi kā ʻEkela wehewehe ʻana a kala mai kokoke pau kēia hola. He waiwai hoʻi kēlā na ka poʻe haumāna i lohe lākou i kahi mea maikaʻi inā lohe mau lākou i ka hewa. Halahala, maikaʻi ka hele ʻana o kou. Minamina. ʻO ia wale koʻu manaʻo. Yeah. No laila, hōʻike aku i ka waiwai, mai kū wale a hoʻolohe i kēlā ʻano leo. A no kēia papahana ʻo, ʻo Hana Haipule, aia i kēia Lāpule aʻe, a ʻākoakoa kākou ma Mauna ʻAla i ka hapalua hola ʻewalu a hoʻomaka ka hana haipule i ka hola ʻeiwa. Mea maʻamau, ʻano pōkole ka hana haipule a Hele aku, ʻākoakoa hou kākou ma waho aku o kēlā hale pule liʻiliʻi ma Mauna ʻAla, a walaʻau wale, hoʻolauna, aloha wale, a he panina kēia no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Kono ʻia ʻoukou a pau e hele mai inā hoihoi a mamake paha hou, hele wale mai. Aia ia i kēia Lāpule, lā mua o Malaki, aia ma Mauna ʻAla, ʻo ia hoʻi ka pā ilina o nā aliʻi, a ʻo ia ka ʻāina hoʻokahi No Hawaiʻi wale nō. I laila wale nō e lele ai ka ka hae Hawaiʻi wale nō. ʻAʻole kau ʻia ka hae ʻAmelika me ka hae mokuʻāina ma luna ona. ʻAe, ma kēlā wahi hoʻokahi, ʻo ka hae Hawaiʻi wale nō ka mea welo i ka ka makani. No laila. Kapu kēlā ʻāina. ʻAe. A i laila ana kākou i kēia Lāpule aʻe, he kono kēia. A me kēlā ʻōlelo hope loa, Aloha kākou a. Kēia pule aʻe. Kēia pule aʻe. Aloha nō. Aloha nō. Mahalo kākou.